Monchu Murigeria Ensa Eyemo yabono margoba ngakinde ndengo kuwarigania semesa yamangana mayanya rego kumanya siribona ko sansamuranira aliya twabereto ko kuwariganiria kurwa semambia yarenge ntambe oikachinse chiga inyerobono nigo abakenya amo n'abantu bonse bagandrete gutuma magombo gochia senka yanyagosira padi ahemba oyoro mwambassador bwense ya Kenya asense ya Qatar ekiroto kurigeria asama koreyu oboigo oyo mubwa MCA kurwase kyama gyaudi imeye county ya Kisii oyo betakago sagano n'abantu senka yaye nigobono asiriri obugima bwaye ayomo amo nayanda mange inchi gokumanya senchira yobwekirano uri tukerigalia Jumatatu kitarikinye umuti nyokane omwaka bukiri bubere na 2022 uri tokubwatana nere kurwa sumuntu bwimanyiryo igakuru kwa Joshua Auta eriterane inchi nkuru kwa Vincent Onyancha. Nigo togo chaka noroboti rowoicha nebo igorubwateraneti amakweli oyo korigie kerugo kyobo MCA korwase godi ya bombaba imeye bunge ya umacho geburabu omanyakanisa una Thomas Okali maiga yogo saga no senka yaye ekiramnyo kiwasenya gitari yo hasis ni gorali gwa gosiria obugima bwaje buno muri kito Brian Saginisena agotomanya. Obotuko bogo kiera rero ase wadi ya bombaba borabu imeye bunge ya bomachoge borabu ase county ya Kisii nigo omoichano bwate Amayia Eyemo abo asomo bebu asagane toyole kolige kerogo kyobo MCA ase wadi yugwetera ekyama kya Orange Democratic Movement ODM ase Rieta Thomas Okali ontweka oyu abange bamanyite buna esandona atigeretwe chingoma chintindi kegima abo asaminyoge tigogwika ase nyagitari ya oasisa somo chobo songo korende osiro bogima bwaye emambi ya lero butuko bwa lero to bali pote tingumo e candidate yete ko chikura bomba bora bugod okoro kusandona Thomas Okali obori chikura 2017 ando ngobori etikiti round ye gatara la Mr. Sam tukaigo bera takiri butuko ne bibago bibago bya muitire no ari nyomba tukatumana akarente nyagitari oasis breeding kanyara ya Kirigoro abanyagitari batangaso sirire angagize sano cyabona mugasho sandono itiro enda iterun siasa igongo genda nomination sandono kwete ole inse taraeniwa nchikoroberia abantu bali boje bora tingokora gende. As an aspirant, I feel my life is in danger. Korengana n'abakwani abange anene mono abana siasa baikera nasenya gitali eyo nigo bagikerega korekyo na gusaba ebyombe byonsi byoborende nabo gobotuki gutuka aso bwango elikomanyo yokoletege korekyo elimo kirigwe gatambekero egetindi korengana nelichiko ene onyama onyo okobuli wasandona chikura na gukwamwira enegento sane serikali yebwenete investigate ande totegete kobuli all the security agencies che sub county ya Bumachoge borabu baenda ko investigate amangana aya igekogera nchirate yo muntu okurigi chikura e candidate ya strong and a candidate ya ODM ara itwe nyomba mwaya onye no muntu itere tupara kangana twarugete ngambi babinde byarenge gweta lakini no muntu abantu bachirire mbaka nyombe saraire. And I wish to request the government of the day led by His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta to beef up security in this region. Aya onse nigo achire chinga kia kyama kia ODM kiariganiro bochoryo bokebwe kyame kigose party nominations chitalikisana na ibere chomo tienyo yaiga abu asabara ya obasabire serikali kubabekera abarwaniriri bebirugo byonsi oborendi anene mono chinga kia chiga chia siasa candidate gosira enga kia prepared go chikora nomination ekitali gento kere kia rais sana kuna antwe abantu bakuriye chikura na ndabagambi abandi turaba MCA abandi turaba members of parliament tuwaboire sana engakie toko genda chikura onye serikali tego twa security saine igobano na intura utokubwatyo my brother Sandona uralire buna Ndizi TV nigo twatomire engora ya bene gochiase ya mate ya Thomas eritarian Brian Sagini Isena.
Biamuno omurikito brand sagini isena asorobochirwa senchira yoboikirano boigoni gotogotuma magombo gochi ase enkeyo yoyo kurigie kirego kyo MC boigo togotigara samangana arengetse obochori na boigo akubwatana ne kyame kya ODM bono barai na boigo baria bebwatana ntase kyama kya ODM imeye county ya Kisii nigo baganije obochori boime gosi nominations obuborobere gochi korekana stali kisano na ibira somutenyo yo konyara gosuki ubusi obura kolekana stariki osisana ibere rituko lyaramisi nigo batebere buna maiga yoyo mobo oyoro oyo kuriye karokyo bwe MC bono gusiri obuguma bwaye nigo baganitiri bagali yabene kweroberia eligo chikoligia oyo gochikorukia bandera boigo kuriye karokyo bwe MC omurikeito Ndemo Steven na roboti rwa senchira yobekirano Ambatuko makeigo mege body obochoria ODM kurauna Catherine Muma guskimotu obochoria obokebwa nominations ime county ya Nakuru kobwatikana no kongusana nseme yo gati yabali bakoligie biroko gwetera ODM ime ya Kisii nigo basabira obochoria obosukigumo tu ime ya Kisii kwana nalibagaso koigwana no kweroberi buya kwa barwaniriria abu chikura chirara misi after 3 days kurubona tororo kibu mwongozo tumanyanga system kiyo kutumika otherwise ingonye bari gotiga bananchi bachora ina democratic way ODM tiri konyora na inde birogo in Kisii na inde na itunda tagete gusaba epati ya ODM eratenenie kisaiisieke ekiagara ntoko genda nomination omuntu ito gakwete bono nkorera tore one of us is dead we are not able to go to elections. They managed to cancel nominations for Nakuru. We are equally requesting them. Even these nominations for Kisii County, there is no hurry in it. There is no pressure. Why should she succumb to pressure from candidates who already have direct tickets, who are going to vie for governor candidates? Chinga chie chombagendra gwa kireko ko Janet Ongera kwegwe tikiti yokorwanira obo women rep wetere kyame kyo. We recently saw that the party leader decided to give a direct nomination to our county women rep, Madam Janet Ongera. What is this business that the NEB chair, Madam Muma, is insisting that she has to be subjected to nominations? Right. And the opinion polls in ODM shows that she is leading. Oyo oire ticket direct umoga Raila Amolo Odinga na rochi kikiagereta kamwa royal to the party. Nigo basabire Catherine Muma kweneki opinion polls imechinsemo au ngoko ruchira so bwasioku eliogo isane kia barwaniriri bonsi. The party spent money in conducting opinion polls. Where are these opinion polls? So hiring one pollster to conduct this exercise and say, where is Omwando? Is Omwando last? I am... Let's have a party conducting opinion poll by a credible institution. And then we can sit rested that so and so is wonderfully popular, so we back that person. Then everyone going to air saying I'm the best, so and so is the last. Amayia Ensa Eyemo vere na tauna vere na rama tukatigire goika sobo chorio bonene asebono abarai obaganite usabuna obolendi bonyare gotinyi guimia ense ya Kenya na omorembe bonyare korandigu kwene kibuno obochori ngoko rubora senchira yobotwereru kuripotere taseni kia Ndizi TV kurwa iga sensemo ya Sports Club ile Italiane Ndemo Steven. Biamuno omurikito Ndemo Steven asorobochirwa senchira yoboikirano bono igotokomera na ndomurikito Mirded Mumanyi kuro chinsemo chia bonchari anase wodi ya Riana karokiri agotomanyibuna oyokoriye karokyo bwe MC kurase wodi yo Joseph Ndiga oyibono orobo igomugia bwechinge roniga gendretenega ngayaye yo wakireko ko bosio bobochoryo bonene orobochirwa senchira yoboikirano. Abamenyi be wadi aliana ime ya bonchari nigo batebire buna tibaligo chiago chora abarai asio kubwatia ebiama maminja ye chinchera ababeire bagokora emyaka ya etire bagokwana asege karogyo komosira Joseph Ndika asensemo ya sunika ime ya bonchari nigo abamenyi abo balire eira uchiago takora amamocho yogo chora abarai bagogora aba kichikura ase okobasera Esiria na wodi tuanyori mechande menge. Mechando number 1 abara itu achorete ba fail on the ground. Eye koro kinga
ndiri kuna bali wakachikura okoba yake okoba yechiwesa igotogo teba igariano wodi mwancha mogurwira ondie no murai boni gatogo chikoteneni akoroku umurai Joseph Mboya ondika ari gwanja bangina bonse bibaliana abasai bonse bibaliana mubwati sio musa mubwati sio musio yokoroku Joseph ondika elinde lyatoletere bintu korwe county torojenga nonye ne binte bimente tamagoli ndobwati motete shito egariana oracha gotokonya ondika abenero murayitu agakugera ebintu akorire naena sebyumba ngororanga na bakunyara nigo bono batebire buna nigo barache kumusira Joseph Ondika uyore omubugi bwe chingero ase obochori bole mutwe narorira mange asegetira se obosabiki ase nginjo gokonya batari kwenyara namono no gosomia abana skuru igona isa ine koba mwemusi ase wadi yenu mwale wanja abantu bali ana mwensi mumbo atisi elina bakonya ikyara ntwaro reme makoba gakora ase go bono ntwe etwaro renga Joseph Ondika natakonya ase epinge ikiraundi eye emyaka 5 torore chenchi arosi chenchi nene egira agere no ni ntutonyore chinguru chogosomia abana baito ansense moyae omunyangero yo Joseph Ondika nigo alire eira gochia kwenekia amonchoreri yoborai nabakoreri gochia ase abamenyabo ase abolire serikali kogayana omuchando bwa magori y'ebinto byengencho ayo airire amagima yaba Kenya gokonga mono alire mechandira siriana ward obora itwanyoro kuruma gaiga abantu baito bachandikire chiparanto bwati abantu baito bakorire estima chisoka bangine bachandikete ebintu bingi basarikira siriana ward igo obora yobungo ligibwari na ward nigo ndagete tobekana abantu baitamo kuna ngende tobeka abantu baitamo asekere kenyoro ase ward itengima na goteba ninga nkitotegere kubwaterana na gokora ekiagara ningo ngandete ebintu tokubwaterana ekiagara ngitingo na kwanje bika ginko reporter ya egetaseni kya Ndizi TV letaliane Mildred Momanyi Biamono Mildred Momanyi asoroboti rwa senchira yoboikiranu bono gotigara no roboti rutumulekrango aliagende tokolekana nemeje county ya Nyamiro mulikito Job Mahangi igagotumanye buno mworo kiwoyo mo maigayo konyoro bwasukano aseka kyo mwaka yo mobona maigayo gukora matemwa ya KCPE nigo ya mubereti gotene news ya mubetereti gotagendra na masoma yo kubwate karuna umubwasukano yo nigo mubunetegete kyo mogongo egento kirete o moroki woyo gotagendera na masomaye roboti rwa senchira yoboikirano jabana ndesiko gaiga nalitatu mwaje ne koroteka munguni ngi korotwe kende ngai kwenga yumwana ndo koroteka koroteka agande yakoro mwana nyoro musiko na ali asara kola kagosi oiru Nyamira nyuma yokonyora omubasukano omubebwe pigipigi omwakorio etete oyo obunete egete kyomogongo omwana Geoffrey Ogeto tabete okogenderera nechisemi mwana oyo onega ka standiti mwaka 2021 mutinyo ningo gatatu etaro ya itonja itoikia ase kenyoro keibarage gotoka account ya Nyamira ase tumerana nenka eyoge chandegete ngina okoro kwa Dorika Ogeto na toerera bunanyorete omubasukano yo mutinyo sapa umwakuria wano mwana oyo kasi ni umuronda kati gosibi pipiyorora kama tebinge pipipiende kera nyomba ndetesi uya kamukani ya tino kwa pipipi ena retesi pipipi okora nja serikete kama tebi chira kintu base gochira bandi umwana uri yakoira na iga na pipipi yokora emurusete kamurita gochibosio akamumyu mutwe alabu ikamuruma ikamuna bakondo bakona ntuntu ngoro rende nanja mugurito mogongo egete kyomogongo na kigego sira obogima bw'omonto ekero aboro kigubande babete bakogenderera n'ekisukuru kye secondary eretanya konyara koimuka korwa anyora omubasukano yo wana mwana utayikukaransa tari gwonchoka kereka masali no hakwebekera enka eyo yacharire kinyagitari ao na gutumeka enibo enyinge elinde gokonya omwana oyo asa Marieta rispakeru Ogeto twatemire korwanira omwana oyo mtoro arete twaniri echa yonsi korumugondo omwana ontu kanya Nyamira tumubegete asa motuka matambe ono nabwata motage na rabana nyukumusibia tachiti konya boko yani bogweni boli igoro mono rende bomukonyanga bona nyoro bogweni boli garagere muchandoli wo mogongo ruororo nonye bokonyi kurwa saba na siasa mboyo ande bora bakwana kwanire lakini itena rundo kwensi otokonya
omwana uyu nasaba bokonyi koru ase onde bwensi elinda nyale kogenderera n'amasomo aye tanguru kuchofre geto njengo wani kwana ngolinga para ya baregeti na bago chego baga neti oburai bago konya mbengo anda senye gitali anjingirane ka mbengo babuya endera n'amasomo Oyoraga ni kongonya ese namba yesimye kurgus e Maria tandol kanya boko getos na namba yesimye 07 kabere 8 86 96 namba yesimye 07 8 86 96 okona kukogani ko mwana oyo elinde anyore obokonyi achikogendereria eganga yae yokuchikoba engineer wechinyomba kurwa se county Nyamira ginko reports ya Ndizi TV Joba Maangi no kwegena bunenke yubono ne chikonyoro bokonyi kerotokere nimbi ya muri kitokura se county ya Nyamira Joba Maangi asorobotirwa senchira yobo ikiranu okobora kwa mabuta anane petroli ni gokogenderete ko niki wachinsemo county ya Kisii boigotiratigara maiga soko bora kwa mabuta yo abarundi aba boda boda na boigo na bechigali ana wasensemo yobo sombi bwapara nigo bagendete kwe murunganira mono okobora kwa mabuta yo nigo chinga kichibono babure serikali ko neki ngosoana neregati aseganga yuko batoria kurwa somo chando yo ekinegento bono kiereire anene chibesa chigotumeka para komenta sekana ukigoro kigima nabo igoma butayu bali babwate ni gobono barokane ko yaonia asiri golidie igoro kigima egento kyalemeiro bosombi anena se county ya Kisii. Kuna. Sasa nikaamua waje niende nyumbani juu bibi alinipigia simu. Ukuji? Namwambia sasa waje nikuje. Nimeamkia saa 10. Nimetembea Nyakoe, nimekuja town. Hapa ndio hakuna mafuta. Sasa najiuliza, serikali inatuambia kwamba kuna mafuta, Kenya Pipeline, they have enough. Sasa tunauliza, jamani, kama serikali inatuambia kuna mafuta, tunafika hapa kwa station hakuna mafuta. Saa hii pikipiki yangu imekwama. Watoto wanataka chakula. Bibi anahitaji chakula. Sasa hata mimi peke yangu nitalipa hata aje pikipiki. Tafadhali serikali. Wengine tumebeba loan, tunashindwa tunalipa namna gani? Wengine tuko na chama. Taisi tumetembea huko Nyakoe, tumetembea Suneka, hakuna mafuta. Na sasa saa hizi wakaji wa Kisii tumeteseka sana na hatuna mafuta kabisa. Serikali tunaomba utusaidie, tangu usiku hatujapata mafuta. Na boigo gotigana no roboti rutura mulikirango boigo hamangana siasa gendete ko neki wa ase chinsem maiga yumure weka magya ODM rera moro dinga go saganwa asensemo yuazinigisho nigobono umure weka mekiboigo ose umunyakiro bobweka magya ODM John Mbadi anyareka gote abuna abasaye bali bayikirani tyobo saganya se county yuazinigisho na abasaye bwabo ababwate amaigelyo korengana buna bayikirani ti obo saganya obo Mbadi bono nigagike. If you watch the video clips of the attack on our presidential candidate, Right Honorable Raila Amolo Odinga, you could easily see the kind of coordination. You could easily see the kind of skills that the youth had in terms of even retreating when the police were firing in the air. And that is a clear indication that these youth have been trained, have been given some basic security drills and training, and that they have paramilitary. Na boigo omugumen repubwe county ya Murang'a Sabina Shege ni gobona mochiri bali bagendrete kumugikelia no naboni gatebire buna abantu tigabanya ari kwerigeri chikura ane bali bakurige birugo by'oburai asense ya Kenya. Sabina Shege boigo ni gamochiri kumbekeli kyobo chori nechimbe IBC maiga yoko unengia sobo ime amangana mubwaterenti ya kwaneta asense yemo asumu sangrekano o kolekanete nigono inabone kigambiro asiri tukulia lero kiarokana gotugu Roseni ogia tugutirare amangana Sabina Shege maiga yogote abuna tabwati mamocho andonse nigo chinga kejibono Sabina Shege ateberubuna ereni garagenda waka siasa sense ya Kenya nabo kwerigeri chikura asobo chori obone bolebosio na kuburie kumbekeli kyobo chori nechimbe IBC kweroberia asogo chigo korobo chori botabwati gwanchira konde wonsi asenchira yobwasio nabo iga senchira yobwasiku kwa sababu isipokuwa ni ile handshake alileta wakashikana na ndugu yake Uhuru Muigai Kenyatta hatungefanya maendeleo. Sawa sawa. Ya pili nataka kumhakikishia kwamba
mimi mwenyewe na familia yangu na marafiki wangu hatujawahi mpigia kura, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 kura yangu, marafiki wangu na watu wote wa mlima itaenda kwa Raila. Kama hata yenyu itaenda hapo, mnionyesha kwa mkono mzuri. Ya pili, mimi nataka kushukuru Mungu sana kwa sababu leo mnajua watu wa ABC walikuwa wamenikimbiza sana. Saa zile nilisema baba ni people's project, na tukaambia watu wafanye registration ili wahakikishe kwamba baba atakuwa State House. Wakaanza kisirani. Leo koti imeamua waachane na mimi, wachunge kura. Tumshukuru Mungu zaidi. Kwa hivyo ABC nataka kuwaomba wa concentrate na kupanga tuwe na free and fair process ya elections. Na tuchunge kura. Nyinyi mtaamuka kuchunga kura ya baba? Mtaamuka kuchunga kura ya baba? Mtampigia kura zaidi? Hebu tuone kwa mikono. Ndio wale wanazunguka Kenya wakisema wao ndio walitafutia Uhuru Muigai Kenyatta kura. Hata sisi tulimpigia kura. Kwani wao walikuwa na kura ngapi ndio waseme wao ndio walimtafutia? Kazi yao ni kuzunguka na mawe. Na sasa sisi tunasema shetani yashi. Shetani yashi. Sisi tunataka amani katika nchi ya Kenya. Na boigo obomo bwa Kenya kwanza bakorawa no murewe kama kia UDA boigo romo konyo murewe nse William Samoei Ruto nigobono bakwanire ganga yokobora kwa mabuta sense ya Kenya. Ruto nigatebere bunaba na boda boda bange na boigo bagutume kobo sombi bwa para nigo bagendrete go chandeka sokobora kwa mabuta yo nigaganiye wizare tenete nsemo ya mabuta sense ya Kenya wesokia na ukwande ngane yo sokobora kwa mabuta nigo chinga kiechu William Ruto aichane ro gukina kwa magori y'ebintu gati yabone gasi amo n'ebintu binde igatebere buna enenchire ya moyo kunyara kundrio mo Kenya egenta tebere Kenya kurigerirwa asobwango ka ukwana chinga kechubo igoni gate abune serikali ya yekerego chigo swabisi ya sobo cholyo bone bole bosyo na chukane kibunango kora robo kurumi asense ya Kenya na kone kibuna abantu bonse nkonyara lebago konye kane no gwetera sumuru bulyo yo bottom up economic approach. Ruto boigoni gate buna okubwaterana ni gukora chigo konya asoko bachikura nyinge obomo bwa Kenya kwanza asobocho libomutinyo gatano na gatatu. Our problem is cruder and more local. This is the result of collusion between monopolistic cartels and economic saboteurs on one hand, and oblivious, reckless, insensitive, and incompetent public officials on the other. Insatiable greed and corruption is driving us over the cliff. The current state of affairs is a clear manifestation of the vestiges of the conflict of interest and state capture that is now pervasive in all sectors of our economy. Kenyans, in their entirety, want an end to the issue of conflict of interest and state capture. The casual and insensitive attitude to the plight of tens of millions of struggling Kenyans is a disturbing development that has emboldened cartels which have taken over critical economic sectors and are now moving in top gear to capture the state. That is why the benefits, powers, advantages, privileges, and other interests of these barons and cartels take priority over the plight of 50 million Kenyans. Monchu muligereria inyoronsia nigo gendete ko yanyora gwetera Ndizi TV obwansu womugusi na mangeto akwariganiretie omwaziri wa maisisiri Kariuki niga mochirio mu bunge korwa asensemo ya matheri gadiga shagwa ayomo na yanda mange inyoro chikura gaisa tochia butuka seribwa ninchiko sansamuranira na gukomanyambia muna sogo chorako ya tengera korwa Ndizi TV gendera gotubwati gwetera sensemo ye mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News na bwegensemo ya YouTube na bogotonyora buna Ndizi TV News. Ulitwabwatananere kurwa sumo na wemanyererio igakoro kwa Joshua Auta iliterane nkoro kwa Vincent Onyancha tumeranisa to chiabutuko.
omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe.